Ukuguqula ingqondo zabahlali belali banikezele ngehektare ezingama-500 omhlaba ukuze kutyalwe amazimba kwakungekho lula. Kodwa lamagqiyazana eze nempumelelo kuhambo lwabo. Eliphulo laqala ngo-2016 bengezinanzuzo. Ngoku abakopolotyeni bangene kushishino lwentengiso yamazimba kwiinkampani eziphezulu. Umsebenzi kubantu, because now we are able to put food on the table for 300 families. So imagine if 300 families sustainwa ngalamazimba. So there's a lot that can be done. Also remember, ababantu they are not traveling far in order for them to earn an income. Baphuma endlini umuntu awungene emasimini. Olushishino luyathembisa. Yiyo ke lento sinethemba into kokuba ii-arhente zoburhulumente, iibhanki nababolekisi bezimali abawuba nomtha wedolo nokonqwena babe nengevane xa kuzawunceda umfama omnyama ophuma ezilalini. Sinengqiniseko into kokuba kufika ixesha ngoku kuba kuyabonakala imisebenzi yaphela, iifem neefactories ziyavala, kodwa imihlaba esezilalini nihleli. Ukwenzela ukuba ungabharhi ke umkhitha welizwe eli sisalithanda, kufuneka kunikwe inkxaso engagungqiyo kwi-infrastructure, indlela. Abahlali bayamkele inkxaso. Itsho apho sohlulakala khona sixhaswe ngoba sihamba nzima apha kule corporation simzamayo. Izotshintsha nabantwana bethu kuba itsho yabenza abantwana bethu bakwazi ufumana isenti. Thule Joka kwiindaba ze-SABC, ndiseChizele eDutywa.